Niphinde ukhothisa umfana wabantu igqe isuka komnye umuntu ndingahlambanga. Yho. Hayi shem. Ndiyasola. But ke ngoku yena ubhuti wayengavuba kukhona into engantlanga pha ezantsi. Down there. Wayengeva ukuthi something is different nje ikhona into ayikhothayo nje engaqhelekanga. Uqhelile ukunikhotha kaloku. Ngoku wayengeva uba ikhona into engaqhelekanga nje because kaloku uqhela ukunikhotha uyandazi. Ngoku into le yenza uba abe muncu kodwa amuncu amadoda. Okay fine. Nakhumbula ndibhukhe iflight ndiyobona umama eEast London ejele. He into yami ke yayinendoda phakathi. Yayinendoda phakathi. Accommodation ayibhukwe indoda. Lapha yayilandele Lilitha pha kulandawo. Kulandawo inhle Lilitha eEast London. Danilele pha bhukhe indoda. Flight but le ndoda lapho yayidurana iflight yakhona because kaloku kwakuyizinsuku zobubhizi so yayidura iflight. Hayi ndalenda Sunday eCape Town. Ndalenda Sunday siyakhuluma nobaby mayingifonela wayazi ke lo ndifikele kuye pha uba kukhona endilala naye apha eGoli so wayengena ngxakini uba ndiphendule icall. Hayi Sunday ndifike lapha ndifuna ukuthi ndifike kahle East London baby in the right yabo. Okay. Come Monday explore East London nalobhuti sihambe siyena ku King Williamstown. Alice yebo sizule nje isilana sizule nje isilanani. Tuesday kube ngincande yami ndiyobona umama ndikwazanga umbona ke because I think kumele ubhukhe a week before or I don't know but kumele ubhukhe mayombona so ndakwazi ukumbona kanjalo ndamshiyela imali sekumele ndibuyele eGoli ngo Tuesday late. Hayi asifike Lilitha siqale sizivise kamnandi nalo wase East London sizivise kamnandi ekamereni sizathi papa ngapha sizivisa ndiyakwasela le Gordons nesavana kwapha East London ndafika apha eGoli ndizingxelele ndithi papa hayibo isikhathi asisekhona isikhathi sokusula kumele kudume imoto indise airport ngoku otherwise zoshiywa iflight nabe ndiyasukuma ndiyanxiba kunjalo sendiyabhuduzela ngapha ngxele nonxila sendiyabhuduzela indishaye iGordons indishaye iphela yandishaye iGordons indishaye iGordons nesavana ndibeki imoto airport ndicheck in ndiphinde ndifumane ndithengile into ze1 because I think ndafika 40 minutes before I don't know ndithenge isavana e1 yonxano sele savana. Hayi ndihambe sifly kubeka lokhu masithetha nobabe uba uzondilanda ePort apha eWathambo uzondilanda andisendlini ngoba mase ndifikile apha ndafika ebusuku I think ndafika around 8 mase ndifikile lapha akasafuna ukundisendlini uthi ukudala unikhumbula masiqale kwakhe uzohamba ondrop endlini kusasa kumele ndimsebenzini fondini Wednesday kuseni kumele ndimsebenzini ngapha nginxilile yayive ngokumele nami ndiyoresta uqala kuphele ndivuke ndifresh akafuni ufuna sihambe siyoqala endlini kwakhe uzosomdropa endlini. Asifika endlini andithi sesikhumbulene kakhulu wafika waniphosa phezulu ebhedi umfana wandikhotha like ingqondo yami engekho kwalakho kulento ayenzayo because kaloku why what are you doing like igqibotyiwa like in 2 hours ago ibeyityiwa lento le so uyaqaphela uba isaphuma la izinto zomfana kusaphuma izinto zomfana kaloku apha kum umuntu wami wakudala zange siyisebenzise yo Thixo naku ngizothetha indaba. Okay ke azange njajeni azange ke umuntu wami wakudala mos zange inyani zange bekho angitsho into but zange bekho so uyaqaphela uba okwakunuka ugcwele nje nento zakhe zihle lapha
wayikhotha loo nto kumfana like ndandingekho kwakule nto ayenzayo ndinestress uba hayibo akeva uba yho wandikhotha sesisha umcimbi ke wathi hayi baby ndikukhumbula sahamba ke sikube like zangeve next like but mawubona le video I'm sorry because ndiyazi uzobona ukhona vele lapha I'm sorry but I'm so sorry I didn't mean to I'm so sorry but nimuncu man unimuncu ongeva njani hayi nimuncu